Następny gołąbek, którego przedstawiam na aukcję, jest to czerwony, prawdopodobnie samiczka, ale nie mogę na 100% określić. Jest to gołąbek o numerze obrączki 1132, 25 rok, 1132. Bardzo ładnie wypierzony. 7 lotek ma spierzonych, 3 zostały do końca. Ładnej budowy. Bardzo ładna samiczka jest. Bardzo mocny imbret na małego wosa. Na wosa 94 i na małego wosa. W ogóle ojciec to jest 3 siódemki. Ostatni syn małego wosa jakiego wydał mały wos nam. A brat 3 siódemki, 778. Jest w rozpłodzie u wybitnych hodowców na Śląsku. Rafał i Krzysztof Adamczyk. I bardzo są zadowoleni z potomstwa właśnie po bracie ojca tej samiczki. Serdecznie polecam.